Karbi nim soching thora song KNCA pen CPIM ela sa hemalong herang keme ki phapon pini jakhong po ni phaing ko rapor ni por phai sia por pen Karbi nim soching thora song KNCA Central Committee pen CPIM ela sa hem di folong herang keme ki phapon si kewang ji pai pai chikro ni phai sia ni ingdeng thong ke prat trok si mahang ke thekani pachi tondun si ingdeng krihini KNCA General Conference di fu club along Arisia Parman May Padoponji Pusi Perang Keme along Sangpi Pratimai Hipi GS KNCA Central Committee Lapen Sangpi Ruhila Senarpi Executive Member KNCA Central Committee Pen Han Pachinipor Anparta Non Manipur State along Alam Kimate India Det along Sorlo Tumapan Kelang Rep Kachinek Alam Kike Klangaret Lake Sorlo Tumapan Manpeng Hipipe Apot Uta Sangpi Pratimai Hipi Pen Ningjepon Anparta UCC Mate Uniform Civil Code Aputhak Kami Chidon Dun Thekte Athi Uniform Civil Code Lake Karbi Akhe Ajutang Jubat Aphan Kimisen Kalipusi Sangpi Pratimang Hipi KNCA GS Central Committee Pen Sodak Pen Khamkhe Chipaklangpon News Report Public TV Karbi Anglong Pini nilitum karbinim soching thora song Central Committee hin pen nalitum dirta bajeta katum han kachup hapon penalitum nache tong pot nache tong thek pakadoi kan semi churu lo kasi pini jasemet nilitum bangso press conference ke hang alam thepi bangke lahen lo je non ke bangji tarik isi pai pai mate August 1 la bangke KNCA indeng thong ke pratroksi bangso mahang ke thek ani katalon pen pache ton sini ditung bangke kre hini angdeng la bangso KNCA Central Committee General Conference kami paduponji la soni pache ra pensi non ke bangji tari isi bangke ditung program bangke anisi one day program sidupo si ki pado jadim la bangke fukla balong siduji si pini jasemet nitung birta pacita kangku malam tege layan lo non penangan Karbi Anglong Mencenglok Assam lapen Northeast Hawara lo itu ke thek lo penangan Sorlo tumhan kilang rem kacenek laso nangke pat pi kasom sidu lapen non hejong Manipur lo me ciklupen laso isi violence kedo haladak mete la pen pukia khayang bong la bangso kacarbo la sona do kokpen ajok non kithek tulong bangke la yuruyang bong bangke jasemet ilitum cecak nodak lang nodak la son arjan senang plang rong lo haladak bangke la so mete pen pukia khay kacarbo long jasemet sorlo tumhan isi victimize lo lake mane lakhaw nipin iningipung lakhaw nipin sorlo tumki sunga che tong nang si Manipura lo mangai litung kato kawe tak notice tot kalilo det piang kang lapen international long sami si record son mander lo atheke hala dak kopiloma pinangan isia move lo munit isi jaga screen atum meitem screen atum thur pak pen konasi kuke khai ki doma la so ke nep ki pathi jo la sona por hot ahe meke kai la sona por hot Sorlo tum phana bangke dak raikom pi thekte lo Manipura government ba la penge ma hume me alam ke la hello je birta ke long dona teng pulo tangte la so sorlo tum phana bangke police atu mari deng alang litu je pachong pen police tum si protection alom so kipi pusi arjulo stame aphi bangke la so miscreen atum bang tur pakajong police atum stame halatum mari deng hodai kok si alang litum phana bangke kachene kilit parlo api rian sitame alang lituman flok lapsi mane munit pu ora vipin lo alang litum ke klempar sorlo phan kelang rem kachenek extreme level sitam joilo la sila so putha ka bangke ni litum karbinim so ching thora song hin pen jasemet ni litum so dak pen pin rem lo la pen taring ko raisia ni sitame ni litum dok muka long la so putha bangsi join KNCA IPUA pen KSA pencenglo student youth organization to man join this yang dak protest padulo
lasi lason jong si sorlo tumhan kaya men pen thoroma men pen alang litum political benefit ke chu NG men pen sorlo tumhan jong si pi ogdai son ke en bom lang lutang te labang ni litum krolne lasi ni litum BJP government has tame condemn lo athe onat ma BJP government ke cari hala daksi jasemet sorlo phan mane kilang rem kilit pan langsung si teglong UPL long sambil itu teglong aladak katua langsung rep kesa long sambil aladak sambil BJP MLA masih aladak involve langsung hak asifa kesa long sambil aladak angton BJP RS samun itu masih involve aku Hindu tulang si surat long Gujarat long Bilkis Bano ko inod Muslim pi alang pankilang rem pen family member teman anpat sila akal pri atum khana bangke tuning ke dam tang 15 August bangke BJP government atum ke claim thua bangke hadak alang ditum ke claim thua bangke pajok etlo ke pajok pensi alang tum han welcome nang lima thai tha bai litum ma thai suna kal pri da phan jong si mira leke pa I pulotang te la so party ko so si sorlo phan beti bachao beti parhao ko kodak si kile damalang la bangke chok chipi ka sai lo la si theglong militum chu chiklo jong ni yan thoma bong sa militum theglong lo Delhi rong Sophia long jantar mantar long haladak Olympic long medalist atum gold medalist atum sita me haladak amethang amana alang litum penga joini haladak chisong nangkok ko people lo Wrestling Federation of India bangso chairman Brice Bhushan Saran Singh alang like wrestling along ko mamasi da competition e dunji ma teman kelang cari bang lo chairman lo alang li penamasi penangan la so women players tumhan wrestlers tumhan bangke kacolang rem alam ki ke klang la bangsa mele la so putak tame klang dak lo la ke det pia lo masih klang dak lo la pen alang li ke Uttar Pradesh pen inut mane BJP pen ke high MP veg lo lasi lason si klang dak pini BJP atum alam kaning je bangke beti bachao beti parhao ko sitame lada komak si sorlo kan ke colang rema pujong si tarlip et lo bodang te lada ka bangke BJP lengi thetu MP MLA penda kar biang long stamil itum theglong lo dak Deopani long MSc sitame sorbon telenga alang li sitame lada metha khaya sorlo tuma sakuri ki pijamen pen kacolang rem lasona kesi klang ro la lo bodang te pinike ni tum KNC pening jeng tu BJP सरकार पे ना बंके सोरलो तुम जोकुन देलो जोकवान कली लासों ठेक बंके पिनी क्लांग दागलो दाकर बियांगलों नोस्ता में ठेकलो पिनी मणिपुर घटना लों नोस्ता में क्लांग दागलो अपन आसाम लों नोस्ता में ठेकलो हला दाक्ता को पिलोमा लितुम गवर्नमेंट एम्प्लॉई मास्ता में जोकवान कली देलो जोनमोनी राभा alang lita inu tribal au sopi inu thekser sahos kedo SI lo stame alang lika cedan dam ke konal ma fake gold fake money lapen la hai hui along ken kacerap hala so bangku jitu ladaga bangki isi aneksa sasol sidukok isi aneksa sasol sidukok lo daga bangke smuggler pen politician lapen ejahak officers atu police officers amata kacerap lason anexas ajoine si pinijun muni rapha setame thinang lot lo kecok je phan kacedang ajoine si pinijun muni thinang lot pini CID bang lo CBI investigate lo tame result lo anak langle pulo te ladak sama thame melo ladak ta ruling government atum kacerap dun dokok ma la so question bangke arjume me la peneson do thulang nili ningjeng tung Assam Chief Minister Himonto Biswa Sarma alang li Manipur incident apu thaka ningje bang same nili tum condemn ji atheke lailo Manipur long sorlo tumhan laso naked jitu parade ke pada mapu thak alang li ningje bangke Rajasthan West Bengal ta rap ke dolo hai mane an suse donang lang kutong alang li bangke isi atuwar tong ke thotuma lasna me arjume me lasi inut alang li public representative lapen state long ka chief lo
alang lige lason kaning je bang nangjia bang kali alang li tuma bangke non government dak north east tame alang lige neda chairman alang li election chi pahai je phana bangke halada campaign hutke dambo sta non manipur laan suluk soda keman mejo de la puda bangke ke pang samdam je phan alang li tu thangna bangso initiative and edit lapen halada ke langdam et lo putang de si ethnic cleansing lason si non bang klangda ane tribal laso phan halada pe na bange plung labji laso alama bangke non klang dak lo la bangke ala meite lo si organization do kala so organization aji pamasi 28 April ani kaning je po alam pe na bangke non do be social media long stami klang et lo la pen la so pen alang litung la high instigate ke do joine si me chiklo tarik ti a ghotona abang ke do pen non an stami ala dak bangke mane ingsamun e kacarvo hem me ka cekai hem ka cipri laso bangke intom de pilason sidu la senili tumi hin pen kaning je gang tung la hen lo la hai manipur long sorlo phan extreme jitu violence ke do laso ke choklem akal prit do ana phan bangke nep ingnang si alang li tuma phan bangke severe punishment laso bang pinangji kali pulotang te la dake pinangan north east along tame khaiso dopik kapre state long kapre ka khai do lason dong si ethnic cleansing a polisi alang litung claim rong pulotang te ilitung tribal a khemat pini sorlo leka thadang nang chot kali lake si tribal han kelang plot la pendak hadak religion a minority atum han stame si kelang rok la song theka bang si klang derlo la so posi pini nilitum non la so crucial a porohut nilitum KNCA la bangso conference ki padopon nang ko kathis stame la hen lo jan suse karbiang long stame sorlo farman kachesong pinangji dak society along penceng lo ilitum ratcharia long an stame sorlo phan manpeng di piponangji la so ku thak se jasemet ilitum conference long stame chingbai ponji la pen eson ala mangela hen lo je karbiang long autonomous council arta ke non ningkan proxy cap soselo seta la ana phisita non anta sorlo phandak inghoi thik pon abidet women reservation ke non anta avela la so thak same nilitum ningduk lo aphong batai ta nilitum memorandum pilo sarkar tin phang stame pilo stame non anta la 70 years so se la bangso talon et lo council la so kelo ta non anta sorlo phan la so manpeng bate anghoi reservation ki people pede ra pothak bangke nilitum ningduk lo la se la